פיין, איז אונז האלט מיר דא קנ"ה עמוד ב', מ'האלט אינמיטן די סוגיא, מ'האט אנגעהויבן נעכטן אז א קטן וואס האט גע'ירש'נט, נישט א קטן, מ'האט גע'ירש'נט, אפאר ברידערס האבן גע'ירש'נט א estate, איז געווען אפאר properties דארט, איז איינער, די הלכה איז אז אפילו בדרך כלל זאגן אונז אז איינער ווערט א גדול ווען ער ברענגט שתי שערות נאכדעם וואס ער ווערט דרייצן יאר אלט, אבער ווען ס'קומט צו פארקויפן קרקעות פון ירושה דאס קען מען נישט טון ביז אדער אכצן אדער צוואנציג יאר אלט, א מחלוקת אין די גמרא, מ'האט געזען נאך א מחלוקת צו תוך זמן כלפני זמן אדער לאחר זמן דאס מיינט, וואס מיינט אכצן? אכצן מיינט seventeen plus אדער אכצן מיינט eighteen plus? דאס איז געווען נאך א שאלה. און אונז גיימער ווייטער אויף דעם נושא פון איינער פארקויפן וואס די status פון א פון אזא בחור איז. אמר רב הונא בריה דרב יהושע, אפאר שורות קנ"ה עמוד ב' און אמר רב הונא בריה דרב יהושע ולעדות עדותו עדות. אבער סוף כל סוף אז עדות אבער אין הכי נמי ער קען נישט פארקויפן אונטער אכצן יאר אלט אבער פון העכער בר מצוה איז ער איז א כשר'ע עד. זאגט די גמרא במה אמר זוטרא נאמרין אלא למטלטלי די ווען קען ער זאגן עדות אין בית דין איינער וואס איז דרייצן פערצן פופצן זעכצן זיבעצן אפשר יאר אלט איז פון די בר מצוה ביז די עידזש וואס ער קען פארקויפן קרקעות איז ער נאר נאמן אין א דין תורה וואס pertain ט מטלטלין, אבל מקרקעי לא, אבער מה שנוגע צו קרקעות האט א מענטש נישט, האט איינער נישט קיין נאמנות האט ער נישט, עס קומט נישט אריין נאמנות, ער איז נישט קיין, ער איז נישט קיין מאן דאמר ווען עס קומט צו זאגן עדות בנוגע קרקעות ביז ער איז די עידזש וואס ער קען אליין פארקויפן קרקעות. אמר ליה רב אשי למר זוטרא מאי שנא מטלטלין דזביניה זבינא, פארוואס מטלטלין זאגסטו ער מעג יא ווייל ער קען פארקויפן מטלטלין, אלא מעתה הא דתנן הפעוטות מקחן מקח וממכרן ממכר במטלטלין הכי נמי דעדותן עדות, אמר ליה וואס גייט דא פאר? לאמיר rewind ן אביסל. אונז ווייסן אז אין כל התורה כולה בדרך כלל מדאורייתא איינער וואס איז דרייצן יאר אלט און ער ברענגט סימנים איז א גדול. א בן דעת איז א גדול בנוגע יעדע זאך. מ'גייט אים הרג'נען אין בית דין, מ'גייט אים געבן מלקות אין בית דין, מ'גייט אים רעכענען פאר מנין, ער קען דאווענען פארן עמוד, ער קען מוציא זיין מענטשן, whatever, ער איז א גדול. For all practical purposes איז ער א גדול. חוץ פון פארקויפן קרקעות. פארקויפן קרקעות, דיין טאטע'ס קרקעות וואס דו האסט געירשנט בירושה קענסטו נאר פארקויפן ווען דו ווערסט אכצן אדער צוואנציג מחלוקת אין די גמרא. יעצט, עדות קען ער זאגן ווען ער ווערט א גדול, דרייצן יאר אלט מיט סימנים קען ער זאגן עדות. אבער זאגט די גמרא, דאס איז נאר עדות וואס קומט צו ממונות, דאס איז נאר עדות וואס, האט די גמרא נעכטן געזאגט אז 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 ווייל קרקעות איז דארף מען, די גמרא גייט יעצט אביסל מער מסביר זיין, אבער קרקעות, ער קען מקדש זיין א ווייב ווען ער איז דרייצן יאר אלט, פארקויפן real estate קען ער נישט, ווייל פארקויפן real estate דארף נאך מער א advanced דעת, ווייל מ'האט מורא מענטשן וועלן גייען אים אפנארן, מענטשן גייען נעמען advantage פון אים, און ער האט נישט אינגאנצן ארויס די nuances פון וואס ס'איז, איז מטלטלין קען מען יא פארקויפן. זאגט די גמרא אזוי, דאס וואס איך זאג אז ער איז א כשר'ע עד פון ווען ער איז דרייצן יאר אלט מיט סימנים און מ'דארף נישט ווארטן ביז אכצן, דאס איז נאר עדות בנוגע עפעס וואס ער קען פארקויפן, ווייל דאס מיינט ער פארשטייט מטלטלין, מטלטלין איז אין די נושא פון פארשטיין א קאר, נו, איז א קאר איז קען ער זאגן עדות אז יענער האט געקויפט א קאר, אבער קרקע וואס ער קען אליין נישט פארקויפן איז די הלכה איז אז ער איז נישט קיין מאן דאמר צו זאגן עדות אין די קרקעות. זאגט די גמרא איך פארשטיי, איז אויב אזוי based אויף די אויף דאס וואס דו האסט יעצט אוועקגעשטעלט איז based אויף דאס וואס אונז האבן יעצט אוועקגעשטעלט זאל לכאורה זיין די הלכה פארקערט אויך, ווייל די הלכה איז אז ס'איז ביידע extremes, קרקע קען מען נישט פארקויפן ביז מ'איז אכצן אדער אכצן אדער צוואנציג. מטלטלין הפעוטות, אפילו א קטן פון ווען ער איז זיבן יאר אלט בערך קען ער פארקויפן מטלטלין, עס עס האט א דין פון א מקח. איז א זיבן יעריג קינד וואס האט א געוויסע דעת צו זארגן ענק זענען אויף אבער די הלכות איז דארט אין גמרא גיטין, פעוטות מקחן מקח ממכרן ממכר. פרעגט די גמרא אויב אזוי זאל א קטן וואס איז א פעוטות זיין נאמן, אזוי ווי דו זאגסט א גדול איז נישט אפילו איז א גדול לכל הענינים שבתורה, מה שנוגע צו עדות קרקעות איז אן עדות נישט קיין עדות ווייל ער איז נישט קיין ער נישט קיין מאן דאמר פארקויפן קרקע, איז אויב אזוי א ניין יעריג קינד א צען יעריג יונגל וואס קען יא פארקויפן מטלטלין זאל יא זיין א כשר עד מה שנוגע צו מטלטלין. זאגט די גמרא בעצם איז סברה ביסטו גערעכט נאר ס'איז גזירת הכתוב. זאגט די גמרא אלא אמר ליה התם בעינן ועמדו שני אנשים וליכא, ס'איז גזירת הכתוב ס'דארף זיין שני אנשים און דאס איז נישט דא. אמר אמימר ומתנתו מתנה. אבער איינער וואס איז אונטער די עידזש, meaning צווישן די עידזש פון דרייצן און אכצן, אדער צוואנציג. ניין. איך ווייס נישט. Meaning, איך האב געטראכט פון דעם, איך האב געטראכט אז נישט. Okay, לאמיר זען. בוא נראה. אמר אמימר, ומתנתו מתנה. איז די פשטות וואס דאס מיינט אז דער בחור פון ווען ער ווערט 13 יאר אלט ביז 18 אדער 20 וואס ער קען נישט פארקויפן קיין קרקע אבער אויב געבט ער אוועק די קרקע מתנה ארבעט עס יא. אמר רב אשי לאמימר, איך פארשטיי נישט. השתא, ומזבין ומקבל זוזי אמרי דלא, געלט פארקויפן, א 15 יעריגע בחור פארקויפן פארוואס קען ער נישט פארקויפן פארוואס דמא מוזל למזבין ווייל פארשטייט נישט א ביזנעס איז כל שכן מתנה דלא מטי ליה ולא מידי. איך פארשטיי נישט. ווען ער פארקויפט, ער באקומט א מיליאן דאלער פאר דעם, זאגסטו ניין, ס'איז נישט גוט. פארוואס? ווייל קען זיין ער איז נישט אלט גענוג, ער האט נישט גענוג ארויס ביזנעס, און ממילא he is getting gypped, און וועגן דעם עכט איז דער בילדינג ווערט one point five. No problem. אבער ער באקומט א מיליאן! און דו זאגסט ער באקומט א מיליאן גייט עס נישט. איז דא ווען ער באקומט גארנישט זאגסטו אז ס'גייט יא? וואס איז מיר ווי אזוי ארבעט דאס? אמר ליה ניין. און א טעם איך דיך פרעגן אזוי. וואס איז זבין שווה חמשה בשיטה? הכא נמי דזביני זביני? זאגט ער איך פארשטיי נישט. די, לאמיר גיין לשיטתך. לשיטתך אז די סיבה פארוואס ס'ארבעט נישט, ס'איז מיין fault. פארוואס? פארוואס? אה. איז זאגט די גמרא אזוי, לשיטתך, מ'גייט יעצט ארויף אויף די נייע אויף די היינטיגע דף. קוף נ ו' עמוד א'. זאגט די גמרא לשיטתך, וואס איז די לשיטתך איז די פראבלעם איז איך האב מורא פארוואס ארבעט עס נישט ווייל די בחור ווייל די ווייל דער בחור גייט ווערן gypped ער גייט ווערן cheated איז נאר וואס איז מיט א case וואס ער האט געמאכט געלט ער האט פארקויפט אביסל אזוי ווי ארי ארי פארקויפט יעצט א הויז ערגעץ פאר one point איך ווייס וויפיל יא איז די הויז איז נישט ווערט א דאלער מער פון אכט so וואס איז אויב ער מאכט אזא שטיק יא so ער ער פארקויפט א הויז איז ער פארקויפט אזא הויז און ער מאכט געלט אויף די deal. ער איז 15 יאר אלט, וואס גייסטו זאגן? דארט וועט יא ארבעטן? זיכער נישט, ס'ארבעט נישט. חזל זאגן ביז 18 אדער 20 it doesn't work. איז פארוואס? ווייל ס'איז א rule, די rule איז אז ס'ארבעט נישט. זאג מיר לאמיר זען, ולטעמיך זאג מיר חמשה בשיטה הכא נמי דזביני זביני לא דיך, אלא קים ליה לרבנן דיניקו מקרבא דעתא גבי זוזי. חזל האבן אוועקגעשטעלט אזא קאנצעפט, זיי זאגן אזוי, קינדער אדער immature מענטשן וואס זענען נאך נישט גענוג אויסגעריבן אין די ביזנעס, איז זיי, ווען זיי זעען געלט ווערן זיי ווילד. מקרבא דעתיה גבי זוזי, מען שאקלט אים אביסל געלט, ער ווערט excited און that's it. און איך ווייס למשל, איך וועל זאגן א מעשה שהיה, איך, ווען איך בין געווען, איך בין שוין געווען 18, איז ס'איז מיין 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 פון מיינע גרעסטע regrets וואס איך האב, איז איך קען נישט זאגן וואס ס'איז ווייל ס'איז לשון הרע, אבער אבער איך האב געמאכט א קאנטראקט מיט איינעם, און איך האב געזען dollar bills און איך האב געזען זאכן, און איך בין נישט געגאנגען נעמען א second opinion, און מיין מאמע דעמאלטס האט מיך געפרעגט אפשר גיי נעם א second opinion, און איך האב ממש אזוי, און זי האט מיר געזאגט א שטיקל מבינות, און איך בין געווען זייער happy ווייל איך האב געהאט א קאנטראקט און איך האב געהאט אלעס, און איך האב געזאגט וואס פארשטייסטו, רבי איך געדענק דעמאלטס איז זי געווארן, חוץ דעם איז זי איז געווארן באליידיגט און rightfully so, איך האב אזוי איר אזוי אנגעשריגן וואס פארשטייסטו, יעצט וואס האב איך פארשטאנען, איך האב באקומען א קאנטראקט, למעשה איז א ביטערע mistake אין מיי end, און און ניין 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 באמת באמת ממש א regretful situation וואס איך וואלט געקענט מאכן צען מאל אזויפיל געלט מסתם איך וואלט געגאנגען באקומען א second opinion, און ניין, איז שידוך געווארן א חתן איז געווען 20, נישט 18, דאס איז געווען 18. און עס איז באמת ממש מיין אמת'ע גרויסע regret וואס איך טראג מיט זיך אסאך, ווייל ס'אינוואלווט אנדערע מענטשן אויך. אבער למעשה, דאס איז, דאס ממש מיינט מקרבא דעתיה גבי זוזי. מ'זעט א גרויסע קאנטראקט, מ'זעט אסאך געלט, מ'זעט whatever, עס איז א טיפשות, ס'איז ממש א נארישקייט. דאס איז די idea. און על כל פנים, איז דא שטייט אז אזוי. וואס איז אונזער שאלה דא? די הלכה איז אז ווען א קטן באקומט א מתנה, איז די הלכה אז אז ווען ער גיבט א מתנה די קרקע וואס ער געירש'נט פון זיין טאטע, דאס איז יא חל, אבער די געלט איז נישט חל, זאג מיר דאס מאכט נישט קיין sense, וואס די געלט? האט ער פארלוירן 100,000 דאלער, דא האט ער פארלוירן א מיליאן דאלער, פארוואס ארבעט עס דא יא און דא נישט? זאג מיר ניין דאס איז נישט די ווארט, די ווארט איז חזל זאגן אז ביז א געוויסע עידזש קענסטו נישט פארקויפן ווייל איך האב מורא you're gonna undersell, דו האסט קיין אהנונג וואס גייט דארט פאר מיט געלט, דו זעסט אפאר dollar bills גרינע דאלערס דו ווערסט excited, איז דאס א פראבלעם, מתנה, מתנה האב איך נישט די זאך, מתנה פארוואס גיבסטו א מתנה? מסתם גיבסטו א מתנה ווייל דו האסט א סיבה, איז די סיבה קען זיין א גוטע גענוג סיבה. ס'איז א אנדערע ווארט, ס'איז נישט פשט אז דו ביסט געווארן excited ווייל ס'איז געווען געלט. א מתנה, יא פיין, יענער איז איינער וואס האט ענק ארויסגעהאלפן האסט געגעבן א מתנה, פיין, איז א מתנה קענסטו געבן, ס'איז צוויי אנדערע זאכן. זאגט די גמרא, אי אמרת זביני זביני, זימנא דמקשקש ליה זוזי, און מ'מאכט אים מיט געלט, מ'שאקלט אים אפאר דאלער, און אזל מזבין ליה לכולהו נכסי דאבוה, ער גייט פארקויפן אלע זיינע נכסים, אבער קיין מתנה, אי לאו דהוה ליה הנאה מיניה, ווען נישט ווען ער האט עפעס א געוויסע הנאה, לא הוה יהיב ליה מתנה, אמרי רבנן תיהוי מתנתו מתנה, דליהוי ליה מילי. נו פארקערט, איך קען פארשטיין אז זיי געבן מתנות, זיי געבן מתנות, מענטשן האבן אינטערעסע צו זיי טון טובות. ס'וועט ווערן א גאנצע סיסטעם ווי מענטשן זאלן טון יתומים טובות ווייל זיי ווייסן אז זיי קענען געבן מתנות, און ס'וועט ארבעטן פאר די יתומים, ס'וועט ארבעטן פאר society, ס'וועט ארבעטן פאר יעדעם איינעם. אבער געלט קען מען cheat ן זייער גרינג ווייל מען מאכט אים א שיינע contract, ער וועט ווערן excited, און וועגן דעם האט ער נישט קיין כח אונטער אכצן אדער צוואנציג צו טון ביזנעס. אמר רב נחמן אמר שמואל, בודקין אין דער נושא פון איינער וואס ווערט דרייצן יאר אלט אבער ער האט נאך אלץ נישט ווען ווערט ער א גדול ווען נישט, איז ס'איז נישט גענוג צו assume ען איינער ווערט דרייצן יאר אלט וואס אונז ווייסן מיר איז דא א חזקה וואס אונז פארלאזן מיר זיך איינער דרייצן יאר אלט איז א גדול וועגן דעם מאכט מען אים א גרויסע party. אליבא די אמת האבן אונז נעכטן שוין געשמועסט אז עכט עכט די party וואלט מען נישט געדארפט מאכן מיט די דרייצן, די party וואלט מען געדארפט מאכן ווען מען check ט אים, און מען check ט יעדער איינער איז אנדערש, obviously ווען מען check ט אים נאכדעם וואס ער ווערט דרייצן יאר אלט דעמאלטס וואלט מען געדארפט מאכן די בר מצוה, ווייל עכט ווען איינער ווערט שלושה שנים ויום אחד איז גארנישט געשען צו אים. על כל פנים איז אמר ר' נחמן אמר שמואל, דאס אז מען קען זיך פארלאזן I guess אויף די חזקה אז איינער איז א גדול און ער קען דאווענען פארן עמוד דאס איז זייער שיין, אבער בודקין לקידושין לגירושין לחליצה למיאונין ולמכר בנכסי אביו עד שיהא בן עשרים. זאגט די גמרא אז ס'דא זאכן וואס מען דארף בודק זיין, מען שטייט אונטער א חופה און ער איז א פופצן יעריגער בחור איז נישט גענוג אז ער איז א פופצן יעריגער בחור, איך בין נייגעריג טאקע די מענטשן וואס מאכן חתונה די פופצן יעריגע בחורים היינטיגע דור, וואס איז obviously א crime און א געפערליכע זאך, אבער מיין שאלה איז כאטש צו דאס טוהן זיי יא, צו מ'איז בודק שתי שערות, I wonder. על כל פנים איז איז זאגט די גמרא אז מ'דארף בודק זיין, ווייל למעשה איינער וואס געבט קידושין איז אונטער דרייצן, און אפילו ער איז העכער דרייצן, עס קען זיין פופצן זעכצן, אבער אויב האט ער נישט קיין שתי שערות איז ער א קטן. דו זאגסט עס איז נישט אנדערש בעצם. פיין. זאגט די גמרא אזוי, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא וכיוון דבדק, פרעגט די גמרא סתם א basic שאלה, זאגסט אז מען דארף בודק זיין לקידושין און לגיטין, גמרא איך פארשטיי נישט, כיוון דבדקנא ליה לקידושין לגירושין למה ליה, פארוואס דארף מען אים בודק זיין, מען האט דאך אים שוין בודק געווען ווען ער האט חתונה געהאט, זאגט די גמרא לא נצרכא אלא ליבום, ס'איז שייך יבום אמאל, איינער דארף נישט זיין קיין גדול, דתנן, בן תשע שנים ויום אחד שבא יבמתו קנה. און אזא מענטש ווען ער איז אין גט עד שיגדיל, זייער גוט, זייער גוט. ס'איז מנהג אזוי, נארמאל אוודאי איינער וואס מ'האט גע check ט ביי די קידושין דארף מען שוין נישט check ן נאכאמאל ביי די גט, און בדרך כלל איז נישט שייך א גט אן דעם וואס איז דא א קידושין, און אויב ער האט געקענט געבן א קידושין קען ער געבן א גט, מ'דארף טאקע נישט בודק זיין די גט. אבער איז דא א איז דא א מציאות פון א יבום, יבום גט געבט מען נישט יעצט א פרישע קידושין, היבמה נקנית בביאה, פארוואס? ווייל ס'גייט בעצם מיט די קידושין פון די ערשטע ברודער, ס'איז א המשך פון די ערשטע ברודער'ס קידושין, און וואס ס'דארף איז דארף זיין ראוי לביאה. ראוי לביאה שבן תשע שנים ויום אחד, און וועגן דעם א יבם וואס האט בן תשע שנים ויום אחד קנה מדאורייתא, איז דאס א ריכטיגע יבום. יעצט ער דא איז נישט געווען קיין גדול ווען ער האט מייבם געווען עס האט חל געווען מן התורה, איז ער גייט יעצט געבן א גט, ער גייט געבן א גט דארף מען אים בודק זיין אז ער איז שלשה שנים אז ער האט סימנים נאכדעם וואס ער האט געבן שלשה שנים ויום אחד. יא, פארוואס נישט? פארוואס נישט? ניין. נאכדעם וואס ער האט אים מייבם געווען איז ער זיין ווייב לכל דבר וענין. איז לחליצה, איז פארוואס דארף מען אויסרעדן אז מען דארף זיין אז מען דארף בודק זיין לחליצה, איז גמרא לאפוקי מדרבי יוסי דאמר איש כתוב בפרשה, אבל אישה בין גדולה בין קטנה, אז רבי יוסי האלט אז נאר די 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 יבם דארף זיין א גדול, meaning ווען ס'קומט צו מאכן חליצה, אבער די יבמה, מען קען מאכן חליצה אפילו פאר קליינע מיידל. איז קא משמע לן דא אז בודקין, ניין מען דארף בודק זיין אז זי דארף זיין א בת חליצה, זי דארף זיין 12 יאר אלט מיט סימנים און אן דעם קען מען נישט מאכן חליצה אויף איר. פיין. קא משמע לן מקשינן איש אל איש, דלא כרבי יוסי. אז דלא כרבי יוסי מען מאכט א היקש איש אל איש און ביידע דארפן זיין גדולים מיט סימנים. ולמיאונין, וואס מיינט מיאון? מיאון מיינט אז ס'איז דא א יתומה וואס בדרך כלל א טאטע קען מקבל זיין קדושה פאר זיין טאכטער ווען זי איז א קטנה. וואס אויב דער טאטע איז געשטארבן? איז דעמאלטס קענען די ברידערס מקבל זיין קדושה פאר די פאר זייער שוועסטער, אבער ווען זי ווערט א גדולה קען זי refuse ן די marriage און זי קען ארויסגיין אן גארנישט. דאס הייסט מיאון. אבער מיאון קען זי נאר טון ביז ווען זי ווערט 12, נאכדעם קען זי שוין נישט טון קיין מיאון. איז דאס דארף מען בודק זיין, אז ווען איינער מאכט מיאון דארף מען זיכער מאכן אז זי איז נאך נישט קיין גדולה, לאפוקי מדרבי יהודה דאמר רבי יהודה דאמר עד שירבה שחור, אז ביי מיאון דארף מען האבן א גרעסערע סימנים, ס'איז נישט גענוג די נארמאלע סימנים פון שתי שערות, דארף זיין עד שירבה שחור, ס'דארף זיין מער, און און לאפוקי מדרבי יהודה אז אפילו שתי שערות איז אויכעט שוין א גדול איז קען שוין נישט מאכן קיין מיאון, קא משמע לן דלא כרבי יהודה. ולמכר בנכסי אביו עד שיהא בן עשרים לאפוקי מאדמה בן שמונה עשרה. אה, פארוואס דארף שטיין אז מ'דארף זיין צוואנציג? ס'דארף זיין צוואנציג ווייל אכצן איז נישט גענוג, און אונז האבן געהאט א מחלוקת צו מ'דארף זיין אכצן אדער צוואנציג, זאגט די גמרא אז צו פארקויפן קרקע דארף מען זיין צוואנציג און נישט אכצן והלכתא תוך זמן כלפני זמן. וואס ווען אונז זאגן מיר צוואנציג מיינט עס נישט nineteen און יום אחד וואס דעמאלטס איז ער שוין אין די צוואנציגסטע יאר, ניין, ער דארף זיין צוואנציג לפני זמן, תוך זמן, דאס מיינט אין די צוואנציגסטע יאר איז כלפני זמן. והלכתא כגידול בר מנשה אז איינער וואס איז א פעסטע בר דעת איז אפילו פאר דעם קען אויך. והלכתא כמר זוטרא אז וואס? וואס זאגט מר זוטרא? איינער ווייסט? אז מ'איז כשר נאר פאר עדות מטלטלין נישט פאר עדות קרקע פארדעם. והלכתא כאמימר, איינער ווייסט וואס אמימר זאגט? אז בן י ג שנים ויום אחד קען געבן א מתנה אפילו קרקע. והלכתא כרב נחמן אמר שמואל בכולהו. און דאך זאגט רב נחמן אמר שמואל אז די גאנצע ליסט פון מענטשן וואס מ'איז זיך נישט סומך אויף בר מצוה אויף די עידזש, נאר מ'דארף אויך שתי שערות, דאס איז טאקע די הלכה, פיין. זאגט די הייליגע משנה מחלק נכסיו על פיו. איינער וואס טיילט אויס זיינע נכסים ר' אלעזר אומר, אחד בריא ואחד מסוכן, נכסים שיש להם אחריות נקנים בכסף בשטר חזקה ושאין להם אחריות, אין נקנים אלא במשיכה. מנהג אזוי, אונז האבן יעצט געהאט ביז יעצט אז אונז רעד מיר שוין איך ווייס נישט ווי לאנג, א חודש א האלב, אז דא זאך פון א מתן שכימא רבה כולו וואס ער מתן שכימא רק ככסיב כמסירים דומה, און ס'איז דא א אנדערע הלכה פון א מתן שכימא א מתן שכימא א מתן סברי און א מתן שכימא ער דארף נישט מאכן קיין קניונים. רבי אלעזר איז א כופר הכל, לאדם. ער זאגט אז א מחלק נאך זיין פיו, איינער וואס האלט ביים שטארבן, רבי אלעזר אומר, אחד בריא ואחד מסוכן, זיי ביידע האבן די זעלבע הלכה, אז וואס? נכסים שיש להם אחריות, דהיינו קרקע נקנה בכסף שטר בחזקה, נכסים שאין להם אחריות זענען גמורים במשיכה, מען דארף א קנין. א בריא מיט א שכימער האט די זעלבע זאך. אמרו לו, ווי קענסטו זאגן אזוי? מעשה באמו של בני רוכל, די מאמע פון בני רוכל שהיתה חולה איז געווען קראנק, ואמרו און זי האט געזאגט תני כבינתי לבתי, געב מיינע זי געהאט אים וואל, whatever ס'איז געווען דארט, טייערע קישענעס מיט זאכן, האט זי געזאגט מ'זאל עס געבן פאר איר טאכטער, והיא בשנים עשר מנה, ס'ווערט שנים עשר מנה, ומתה איז זי געשטארבן וקיימו חכמים את דבריה, און מ'האט מקיים געווען איר צוואה, אפילו זי האט נישט געמאכט קיין שום קנין. אמר להם אב בני רוכל, תקבר עממם. דו זאגסט מיך בני רוכל, בני רוכל זאל שטארבן, אלע פייגערן, זיין מאמע זאל זיין מאמע זיי באערדיגן. כאילו, דא בעצם שטעלט זיך אויס די מאמע איז געשטארבן פריער, איז שוין נישט שייך, אבער בעצם איז יא. ס'איז א, basically געזאגט נישט א שיינע זאך. וואס? פארוואס? אוודאי איז א שכיב מרע. ווי קומט אריין מוריש? ערשטנס א מאמע איז יא מוריש. וואס איז מוריש? אויב זי האט נישט קיין מאן איז פאר וועם גייט די ירושה? זי ווערט א מיליאן דאלער. יעדער איינער וואס own ט any properties. ער געבן כל נכסיו, זיי געבן וואס זי וויל. יא. ער האלט נישט פון די גאנצע הלכה. תניא, אמר להם ר' אלעזר לחכמים, מעשה במרוני אחד, איינער פון מירון, שהיה בירושלים, והיה לו מטלטלין הרבה, ער געהאט אסאך מטלטלין, וביקש ליתנם במתנה, ער האט געוואלט אוועקגעבן. און מען פארשטייט דא פארוואס זאל א מענטש אוועקגעבן אלע זיינע מטלטלין, מסתמא ער גייט שטארבן. אמרו לו, האבן אים געזאגט דארט די חכמים אין ירושלים, אין להם תקנה, ער איז דאך נישט דא local, ממילא ווי קען מען אוועקגעבן זאכן וואס זענען נישט דא? איז נארמאל ווען מען איז דא קען מען מאכן א קנין, אבער איז דאך נישט דא, so האט אלע זיינע assets אין מירון, און יעצט וויל ער זיי אוועקגעבן. אמרו לו, אין להם תקנה עד שיקנה אגב קרקע. מאך א קנין אגב, קויף א קרקע, און זאג, איך געב אוועק א שטיקל קרקע, און אויף דעם געב איך ארויף אלע די זאכן. נו, הלך לקח בית סלע, גענומען א פיצי בית סלע אחד, סמוך לירושלים ואמר, צפונו לפלוני, די צפון זייט פון די פיצי שטיין גייט לפלוני, ועמו מאה צאן ומאה חביות, ער באקומט מאה צאן ומאה חביות, ודרומו לפלוני ועמו מאה צאן ומאה חביות, ומת, וקיימו חכמים את דבריו. זעסטו פון דעם אז אפילו א מתנה שכיב מרע דארף אויך א קנין, ווייל לויט ענק חכמים וואס ענק האבן געזאגט ביז יעצט מתנה שכיב מרע כתובים כסירים דומה, איז ליג אויף דיין טויט בעט, זאג ער זאל באקומען מאה צאן ומאה חביות, ער זאל באקומען מאה צאן ומאה חביות און פארטיג. און פארוואס האבן די חכמי ירושלים אים געזאגט אז אין להם תקנה אלא שיקנה אגב קרקע, לכאורה איז דא מתנה שכיב מרע כתובים כסירים דומה. אמרו לו משם ראיה, מרוני בריא היה, ער איז געווען א גראבע בריא, און אויב אזוי איז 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 פיין ער איז געשטארבן איז ער געשטארבן, אבער סוף כל סוף איז ער געווען א בריא, און וועגן דעם האט ער עס געדארפט מאכן א קנין. זאגט די גמרא ווייטער, אמר להם, בני רחל תקברום עמם, זאלן אלע פייגערן דארט די בני רחל. זאגט די גמרא, מאי טעמא קא לייטו, וואס שעלטסטו זיי, ביסט גערעכט, ס'איז א ראיה קעגן דיך, אבער אין א proportionate response, דו קענסט דיך דינגען מיט דעם, קען האבן א civil discussion וועגן דעם, פארוואס שעלטסטו זיי? אמר רב יהודה אמר שמואל, מקיים קוצים בכרם הוה. ורבי אלעזר לטעמיה דאמ דתנן. איז פשט אזוי, די בני רוכל האבן געהאט קוצים. יעצט איז דא א הלכה וואס הייסט כלאי הכרם. כלאי הכרם מיינט אז אין א כרם טאר מען נישט איינפלאנצן any אנדערע plant חוץ פון חוץ פון טרויבן. און אויב יא איז עס אסור בהנאה. ס'איז מורא'דיג חמור. כלאי זרעים איז נישט אזוי חמור ווי כלאי כרם. כלאי כרם איז ממש מורא'דיג חמור. איז די שאלה איז צו מ'מעג מגדל זיין קוצים בכרם. so ערשטנס ס'איז נישט קיין שקר, יא קוצים אני מחלל מן הכרם, די קוצים בכרם איז די ultimate, די ultimate. הפסד, metaphor, פאר איינער וואס איז א פוילע מענטש, ווי מיין תנך. קיצור איז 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 אשירה נא אין ישעיה למשל, אשירה נא לידידי שירת דודי לכרמו, איז א גוטע דוגמא פון דעם ישעיה פרק ה, אדער אין משלי איז דא כל מיני פסוקים אין קהלת ווען איינער, דאס איז בכלל, אבער ווען איינער איז א פוילע מענטש און איז איך בין אדורך געגאנגען זיין כרם על שדה עצל עברתי, איך קען זיין רעדט נאר פון א שדה, איך בין נישט זיכער צו דארט ער רעדט פון א כרם, און ס'איז געווען כולו כמשונה מיט אלע זאכן, פיין. על כל פנים, איז וואס איז מיט קוצים בכרם, איז עס כלאים אדער נישט? ס'איז א מחלוקת רבי אלעזר און די חכמים, די חכמים האלטן אז נישט ווייל ס'איז נישט קיין עסן, און רבי אלעזר האלט אז ס'איז כלאים ווייל, מ'גייט שוין זעהן, ווייל ס'איז דא געוויסע פלעצער ווי די בהמות עסן עס, און אויב אזוי האלט אז ס'איז יא כלאים, און אויב ס'איז כלאים איז דעמאלטס א פראבלעם, און די בני רוכל זיי האבן געהאט כלאים קוצים אין זייער כרם, וועגן דעם רבי אלעזר האט געהאלטן זענען בעלי עבירה, ווייל זיי האבן נישט געפאלגט, און וועגן דעם זאלן זיי פייגערן. זאגט די גמרא, מאי טעמא כולי האי תלי פארוואס האט רבי אלעזר געשאלטן די בני רוכל דאמר רבי יהודה אמר שמואל מקיים קוצים בכרם היו ורבי אלעזר לטעמיה דתנן המקיים קוצים בכרם רבי אלעזר אומר קדש מיינונג ס'איז אסור בהנאה וחכמים אומרים לא קדש אלא דבר שכמוהו מקיימין איז נאר עפעס וואס מענטשן האבן א ענין מקיים צו זיין, אזא זאך איז אסור משום כלאים, אבער עפעס וואס מענטשן זענען נישט מקיים, אזוי ווי קוצים, קוצים איז סתם אין די וועג, קוצים זענען א thorn אין יו נאו וואט, איז אויב אזוי איז קוצים איז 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 נישט דא קיין איסור פון כלאים. זאגט די גמרא, וואס מיינט א גוטע מעשה אין כנסת איז געווען, קענסט די מעשה? אז איינער האט געזאגט פאר איינער פון די פרומע חברי כנסת, וויין, מ'וועט רעדן באלד, נישט יעצט. איז אבער קיים קודם מקרב. רבי אלעזר אמר קודש חכמים אומרים לא קדש אלא דבר שכמוהו מקיימין. ורבי בשלמא כרכום spice איז חזי. אלא קוצים למאן חזי, וואס איז ראוי, וועגן דעם איז נישט קיין כלאים בכרם. אמר רבי חנינא מאי טעמא דרבי אלעזר טאקע, פארוואס האלט רבי אלעזר אז ס'איז יא כלאים בכרם? שכן בערביא מקיימין קוצים בשדות לגמליהן. ווייל אין אראביע, דארט, די גמלים עסן די קוצים און וועגן דעם איז מען מקיים קוצים בכרם, איז אויב אזוי היות ס'דא געוויסע societies וואס זיי זענען יא מקיים קוצים, איז אויב אזוי אפילו ביי אונז איז אויך כלאים בכרם. וואס זאגן די חכמים? חכמים זאגן אז נישט, ווייל סוף כל סוף אונז זעמיר נישט ערביא, און רוב מענטשן זענען נישט מקיים קוצים בכרם, איז אויב אזוי איז עס נישט אסור בהנאה, און פיניש. יעצט די בני רוכל האבן מקיים געווען קוצים קעגן רבי אלעזר, און מיט דעם איז רבי אלעזר געווען upset און ער רעכנט זיך נישט מיט זיי. זאגט אמר רבי לוי קונין קנין משכימי אפילו בשבת. מען קען מאכן א קנין ווען א שכן וויל עפעס אוועקגעבן אויף שבת און ער ליגט אויף זיין טויט בעט און ער בעט מען זאל אים אוועקגעבן די בילדינג פאר יענעם און די מתנה פאר יענעם, די הלכה איז מען קען מאכן א קנין, זאגן מיר אבער ולא לחש לדר' אליעזר, מען רעדט נישט דא פון מאכן א קנין ווייל אונז האלט מיר אז מען דארף א קנין, לעולם מען דארף נישט קיין קנין, א שכן רעדט דברי השכן רק סיום סיום דאם, אונז זעמיר נישט חושש פאר ר' אליעזר בכלל, און די סיבה וואס מען מאכט א קנין איז שמטורף דעתו עליו, ווייל ער וויל זיכער מאכן אז ס'גייט ארבעטן, ער וויל מאך מאך א קנין, מאך א קנין, מאך א קנין, וואס גייט מען מאכן א קנין פון ארבעט מארגן. און וועגן דעם קען מען מאכן א קנין פון שבת, אבער למעשה די גמרא דרוקט אויס נישט ווייל מען דארף, מען דארף נישט, דברי השכם רק ככתובים כתובים דומה, און קען.